Cari voucher game online yang pembayarannya gampang alias praktis lewat Unipin aja. Payment gateway terbesar dan terfavorit di Indonesia. Metode pembayarannya sangat banyak dan bahkan bisa dibeli di Indomaret manapun. Cek di www.unipin.co.id untuk info lebih lanjut. Di saat produsen gaming keyboard berlomba-lomba memberikan sentuhan desain yang unik, Corsair justru merilis keyboard terbarunya dengan gaya yang sangat simpel. Nggak sedikit juga produsen gaming keyboard yang mengejar pasar gamer yang belum sama sekali merasakan seperti apa sensasi dari sebuah keyboard mekanikal. Yang tentunya dengan cara membuat keyboard tersebut bisa terjual dengan harga yang sangat terjangkau. Corsair juga mulai melakukan hal tersebut, akan tetapi mereka tetap menginginkan kualitas keyboard mekanikal mereka tetap berkelas di mata para gamer dengan tetap menghadirkan Cherry MX Switch pada Corsair K63. Di dalam paket penjualannya Corsair nggak ngasih aksesoris-aksesoris tambahan, kita cuma ngedapetin unit keyboard, kartu garansi, dan buku panduan singkat aja. Ini memang nggak memberikan kesan pertama yang mewah saat pertama kali ngebuka kotaknya. Tapi menurut gue itu bukan masalah yang besar karena yang terpenting ya tentu unit dari produk itu sendiri. Corsair K63 hadir dengan desain 10 keyless. Bagi yang belum tahu, 10 keyless adalah keyboard yang nggak memiliki numpad atau ukurannya nggak full seperti keyboard yang kita lihat pada umumnya. Sehingga dari bentuknya akan terlihat lebih ramping dari biasanya. Setiap bagian dari keyboard ini terbuat dari plastik yang cukup tebal, sehingga bisa gue nilai kualitas plastiknya bukan plastik yang sembarangan. Gue juga berasumsi bahwa dengan bahan bodi plastik seperti ini, keyboard cenderung jadi nggak mudah nyetrum. Karena gue sendiri sempat nemuin keyboard dengan bodi aluminium, tapi nyetrum kalau misalkan gue nyentuh atau kaki gue dalam posisi nggak pakai alas sama sekali. Di bagian atas terdapat logo khas Corsair tanpa lampu LED. Keyboard ini belum menggunakan kabel braided dan nggak bisa dilepas. Corsair hanya memberikan lapisan karet yang cukup tebal untuk K63. Mungkin untuk menekan biaya produksi pada keyboard ini, yang dimana Corsair K63 ini jika kita lihat-lihat mirip banget dengan Corsair K65, namun sedikit dikurangi di beberapa bagian termasuk desain kabelnya. Panjang kabelnya sekitar 2,1 meter yang menurut gua udah lebih dari cukup. Konektor USB yang digunakan adalah USB 2.0 non-gold plate. Mungkin beberapa dari kalian kebanyakan akan mencari gold plate USB untuk keyboardnya. Tapi menurut gue pribadi itu bukan masalah juga karena itu hanya sebuah port USB-nya aja. Corsair juga tetap masih memberikan tombol multimedia seperti halnya keyboard gaming yang mereka keluarkan sebelumnya. Selain tombol multimedia ini, Corsair juga memberikan tombol pengaturan volume, juga dua tombol kecil yang digunakan sebagai pengaturan cahaya LED, dan juga tombol game mode untuk mengunci fungsi tombol Windows agar nggak ketekan saat kita bermain game. Corsair K63 juga memiliki bentuk yang meninggi ke atas, jadi tanpa adanya palm rest, gue merasa masih bisa ngetik dengan nyaman menggunakan keyboard ini. Corsair juga sebenarnya masih memberikan kaki tambahan pada bagian bawahnya, tapi nggak terlalu tinggi dan gue sendiri hampir nggak merasakan perbedaannya ketika mengetik. Emang sepertinya yang benar-benar Corsair tawarkan untuk keyboard ini adalah isi. Selain desain tampilan yang memang cenderung relatif, Corsair nggak ikut-ikutan dengan gaya yang terlalu rame pada keyboardnya. Keyboard ini juga nggak dilengkapi dengan tombol FN karena emang nggak ada fitur tambahan lain selain LED dan software pendukungnya. Bahkan keyboard ini nggak menawarkan lampu LED yang warna-warni. Kita emang akan dapetin sentuhan lampu LED untuk keyboard ini, akan tetapi warna LED yang kita dapatkan cuma warna merah aja. Dan tentu Cherry MX Switch adalah poin penting yang Corsair tawarkan untuk K63, di mana para pesaingnya sedang ramai menggunakan kill switch agar harga keyboard mekanikal menjadi terjangkau. Corsair cukup berani dengan switch yang udah dikenal banyak orang ini pada K63. Cherry MX emang di mata orang-orang udah nggak perlu diraguin lagi, sehingga switch ini emang dianggap sebagai salah satu switch terbaik untuk keyboard mekanikal. Corsair K63 menggunakan tipe Cherry MX Red. Cherry MX Red memiliki karakter linear yang ringan serta suara yang nggak terlalu berisik. Kayak begini nih suaranya. Sayangnya nggak ada opsi warna switch lain untuk Corsair K63. Jadi ada kemungkinan bagi yang udah ngerasain mechanical keyboard, terutama yang udah terbiasa dengan warna lain, gua rasa akan mundur melihat keyboard ini. Tapi bagi kalian yang baru aja ingin beranjak dari membran ke mechanical, serta menginginkan keyboard TKL, gua rasa Corsair K63 bisa disambut dengan baik. Apalagi banyak pengguna membran merasakan perbedaan yang jauh setelah merasakan kesan pertama menggunakan mechanical keyboard. Keycaps keyboard ini bisa dibilang bertipe floating. Mungkin untuk pengguna yang baru aja merasakan mechanical perlu sedikit beradaptasi saat mengetik. Namun bagi yang udah sering menggunakan keyboard mechanical seharusnya ini akan jadi cepat terbiasa.
Untuk sebagian orang yang terbiasa dengan tombol makro tambahan, mungkin keyboard ini akan berasa biasa-biasa aja. Tapi gue berspekulasi kalau yang Corsair incer bukan hanya gamer rumahan aja, melainkan untuk e-sport juga. Kebanyakan rata-rata atlet e-sport gak memerlukan fitur-fitur tambahan seperti tombol makro karena beberapa macam faktor. Sehingga banyak dari atlet e-sport saat mengikuti turnamen gak menggunakan fitur tersebut. Terlebih lagi banyak dari turnamen yang diselenggarakan memang gak memperbolehkan mereka menggunakan makro saat bertanding. Bagi mereka para atlet, yang terpenting adalah keyboard tersebut anti ghosting atau enggak. Karena keyboard apapun yang digunakan sebenarnya kita pasti bisa beradaptasi dengan keyboard tersebut. Akan tetapi jika keyboard tersebut mengalami ghosting saat bermain, itu akan menjadi permasalahan yang besar bagi para gamer. Untungnya Corsair K63 ini udah 100% anti ghosting sehingga secepat apapun pergantian tombol dan sebanyak apapun tombol yang ditekan dapat dieksekusi dengan baik oleh Corsair K63. Sebenarnya kalian masih mendapatkan beragam profil untuk mengatur efek LED dari Corsair K63 ini. Sayangnya pengaturan profilnya nggak bisa secara langsung, alias kita benar-benar perlu mengaturnya dengan software pendukung yang bernama Corsair Utility Engine. Tanpa menginstal software ini, profil LED akan otomatis berjalan dengan profil static color. Jadi apa yang telah kita save nggak tersimpan secara langsung oleh keyboard ini. Pengaturan LED yang terdapat pada keyboardnya itu cuma untuk mengatur tingkat kecerahannya aja. So, untuk Corsair K63 ini, Corsair emang nggak menawarkan gimmick ala-ala gaming. Yang Corsair tawarkan ialah inti-inti fungsi daripada mechanical keyboard itu sendiri. Memang dengan hanya menghadirkan Cherry MX Red untuk switch-nya, keyboard ini nampaknya akan sulit untuk menggoda para gamer yang udah memiliki preferensi switch mereka masing-masing. Tapi bagi kalian yang baru aja ingin mulai menggunakan keyboard mechanical atau sudah terbiasa dengan tipe red switch, gua rasa nggak ada salahnya untuk beralih ke keyboard ini. Corsair K63 ini udah tersedia di pasaran dan mempunyai harga di kisaran 1,1 juta rupiah jika kalian tertarik untuk membeli keyboard ini. Dan kalau kalian punya pendapat mengenai keyboard ini sendiri, kalian bisa komentar di bawah dan kasih pendapat kalian mengenai Corsair K63 Mechanical Gaming Keyboard. Oke, jangan lupa like, share, dan subscribe jika video ini bermanfaat buat kalian semua. Follow sosial media gue itu ada di description. Gue Subki dan seperti biasa, sampai jumpa di lain kesempatan.